Bonjour, Gérard Alano vous présente ses vœux brouillés. Sans fraise, française, français, bonjour. Je ne vous cracherai pas, je ne vous cacherai pas que j'ai longtemps hésité avant de prendre la parole devant vous tous, mes millions d'auditeurs fidèles. Merci d'avance pour votre persévérance, votre persévérance, votre endurance à supporter mes équilibrations, mes ébrulications, mes discours sans queue ni quête, comme vous le percevez sans prout à l'écoute. Comme vous le percevez sans croûte, sans doute à l'écoute. Mais pour vous épargner mon fabouillage habituel, j'ai pris mes précautions. Tout est crédit, tout est décrit, tout est écrit d'avance, et ça ira beaucoup mieux en faisant bon usage du sexe de ma secrétaire, du texte de ma secrétaire partie Luquière. Oh, excusez-moi, je vous demande pardon pour ce malentendu lapsus. Reprenons nos esprits et nos feuillets. Janvier est déjà revenu. C'est le moment de changer nos vœux, d'échanger nos vœux les meilleurs pour la nouvelle année. Je voudrais profiter de l'occasion, je voudrais saisir cette occasion annuelle pour adresser un message d'espoir à tous les Français, non, à tous les Français de toutes les couleurs et de toutes les confessions. Notre beau pays est riche de sa diversité, de sa diversité culturelle autant que cultuelle. Oh, c'est bien dit ça. Il y a des Français calotiques, catholiques, des Français protestants, et Dieu sait qu'ils sont nombreux à protester, des Français juifs et des Français musulmans, mais tout le monde n'est pas au courant, des bouddhistes, des hindouistes, des athées, des agnostiques, des sceptiques, et tant d'autres. J'en masse et des payeurs. Il en est même qui prennent leur messie pour des lanternes. Bonne année, autant que possible, à tous ces Français, labellisés AOC ou pas, à tous nos compatriotes avariés, à tous nos compatriotes variés et divers, puisque c'est la saison. Je voudrais leur adresser aussi des rapports de réconfort. Mes bien chers frères, comme disait l'abbé Chamel, aimons-nous les uns dans les autres, aimons-nous les uns les autres, et tout ira pour le mieux. Tout ira pour le mieux dans le meilleur des mondes. On peut rêver. Unis dans la fraternité, soyons tous LGBT, c'est-à-dire libres, généreux, bienveillants et tolérants. Tâchons d'oublier autant que perce-feu 2023 et son bilan calamitant et son bilan calamiteux qui ne concerne pas, hélas, que le climat. Espérons qu'en 2024, il n'y aura plus de climato-sceptiques, de climato-pestiques qui oseront encore nier le réchauffement climatique, la fonte des glaces et la sécheresse la sécheresse infernale qui menace, hélas, certaines de nos campagnes. L'affaire est en souffrance. La terre est en souffrance. Les nuages porteurs de pluie bienvenue se raréfient par ici et s'accumulent par là. Les stratus, les stradivarius, les cunilingus et cumulonimbus, orages, au désespoir, aux crues, inondations pour les uns, désertification pour les autres. Que de calamités naturelles, que de catastrophes naturelles, en plus de celles qui sont d'origine humaine, hélas. Tout le monde n'est pas à la tête sur l'affaire. Tout le monde n'est pas à la fête sur la terre. Et pourtant, comme on l'a commuté, comme on l'a tout cumé, comme d'habitude, la virée de l'année nouvelle, de l'an nouveau, a donné lieu à des joyeuses soirées, à des réveillons festifs et bien arrosés.
Cette fois encore, la mortalité a augmenté chez les dindes, les pimpades et les chatons, les pintades et les chapons. Il a fallu festoyer pour accueillir 2024 qui a la générosité, qui a la bonté de nous offrir gracieusement un 366e jour. Profitez-en, prenez soin de vous et de ceux qui vous sont chers. Bonne année à toutes et bonne année à tous.